Razu jednego Fredek Gus przeniósł na pastwisko wieść, że fryzjerowa się puszcza. Doganiając krowy do pól, już z daleka krzyczał: fryzjerowa się puszcza! Fryzjerowa się puszcza! Niby nic takiego. Stale któryś z chłopaków przynosił takie wieści na pastwisko. Ta się puszcza, tamta się puszcza. Z kim? Jak? Gdzie? Wynikało z tego, że wszystkie we wsi się puszczają. Panny i mężatki, matki dzieciom, dopiero co zaślubione, wdowy i najpobożniejsze. No jak to tak, Fredziu, że wszystkie? A no bo wszystkie. A najwięcej świętego Jana, kiedy woda w rzekach ochrzczona. Przejść się brzegiem o północy, to jęczą, wyją, jakby wiatr krzakami zawiewał. Ganiają gołe po rzece, a gołe chłopy za nimi. Którą chłop dopadnie, to ją najpierw topi, a potem na nią właśnie. A w niedzielę dopiero byśta zobaczyli, jak się wszystko rucha, kłębi, załazi na siebie wężowisko. Ale ćwiercistego Bóg nie widzi, bo wszystko zasłonięte. A na słowie dziadka pią, co łaska, pół przez pół i dalej się puszczają. Panny młode na weselach puszczają się na ostatek i wszystkie druhny. A co myśli ta? Pana młodego w świnie spiją, a panna młoda hula. I z którym tylko hula, to do stodoły z nim, do sadu, czy aby za winkiel. A potem krew na prześcieradłach to zgęsi. Lecz fryzjerowa to co innego. Nie chodziła w pole, nie plewiła, nie doiła krów. Fryzjer strzygł, golił, a ona tylko ondulacje, manikiury. Najczęściej spacerowała po wsi wystrojona, co dzień w innej sukience, na wysokich obcasikach. Wargi na czerwono, paznokcie na czerwono, głowa cała w kruczych lokach. Nie było chłopa, żeby się za nią nie oglądał. Z pól wracali zmęczeni, przygięci, z mgłą w oczach, a zza tej mgły aż wpijali się w nią, gdy szła sobie po mleko do łabędów. Dopiero Fredek. Fredek w południe poszedł przekąpać się za zakręt. Podkradł się. Przywarł za krzakiem i oczom nie wierzy. Na środku rzeki, na płciźnie fryzjerowa goła. Jezu, chłopaki, jakie cyce, jak wasze głowy. Zaczęła się tam mydlić, jeździła po brzuchu, pod rękami, po cyckach, a najwięcej to tam. Jeździła i jeździła, robiła co tam piany, a potem zaczęła je tak tra-ta-ta, tra-ta-ta. Myślałem sobie, co tak tłucze tę dupę. Potem klapnęła na mnie. Woda miała tuż pod cycki i zaczęła się kołysać. W przód, w tył, w przód, w tył. Fale się robiły jakby łódką bujał. Myślałem, że się chce utopić, bo jęczała, stękała i coraz niżej zwisała, jakby zaraz miała dać mura. Topić się na takiej płciźnie, głupia czy co? Już miałem skoczyć. A tu jak nie miałknie. I opadła na wznak. I ani ręką, ani nogą. Tylko tak leżała jak ryba. Rzeka ją niosła. No i tak zakochałem się we fryzjerowej.